Why is the United States so big? Well, the US didn't always have this much land. After independence in 1776, the US was just a small country. In 1703, they made a game-changing move, buying the Louisiana Territory from France for $15 million. This doubled the size of the country almost overnight. Then, in 1819, they struck a deal with Spain and acquired Florida. But it didn't stop there. In 1845, Texas was an independent nation and the US wanted it. So they invaded and added Texas to their land. Next, in 1846, the US signed the Oregon Treaty with the UK, gaining the Oregon Territory. Expanding further to the west, the US wasn't finished. A war with Mexico in the 1840s gave them even more land, states like California, Arizona, and New Mexico. In 1867, Russia sold Alaska to the US for just $7.2 million, an absolute bargain that Russia still regrets today. And finally, on January 16, 1893, the US annexed Hawaii. Why? To relax and enjoy the beaches, of course. That's how the United States grew into the massive country it is today. Hello, hello, nan dam hna maw? Hi, religious and political voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi um, Tuzaan ah hin mah hihi van chim kai tim i US ram Pu Trump a cawlcangh ning le kan Chinland ram in a si ahcun Pu Zing Cung cun Pu Zing Cung ti tu khan a min kha ka van langhter i cun ka van highlight duh deuh caah khan si i na balte in CNA, CNF le CDF kong kha mah te kha tlawmpal te tuzaan ah hin van point out bang ka duhmi te a um. Le atu tan ah hin atu he ka aw ka aw a chuak ma chuak lo ka aw he nai tan kha ka aw he a chuak lo an ti pah tawn le ka aw chuak ma chuak lo van zohmi nih khan ka aw nan theih ahcun comment in van ka pe tuah u ka van ngai ta tuah lai. Ka aw nan theih ko rua dah ka ti. Si. Tutan good go. Okay, thank you. Bawi H Lian, thank you. Seh, tu he kei cu new a cang ciami tu kha mah tu kha van chim kai timi new atu ni ah cang timi bantuk phunphai kha van thanh le van chim kha si loin a cang ciami tu kha zeitindah a si timi te kha mah khakha van ruah nolh dingin khin mah dingin khin a van chim kai van timhmi a si. Le tutan ah hin van chim ka van duhmi cu Pu Trump le Pu Zing Cung kong hi ka van chim lai i Pu Trump zong a si ah uar umnak tampi a um a rianṭuannak ah. Kei ka dirhmun ahcun mi pakhat kong kan van chim tikah khan chambaunak maw kan va, ka van chim tikah khan zatein khin ka duh lo ka uar lo tinak khi a si lem lo. Natein thil an tuahmi kha a ṭha a chia a um i kha chungah khan zeidah a bel in a rit deuh timi tu in khan cuai ka thlai tawnmi kha a si. Le tutan ah hin a pakhatnak ah Trump kong he ka van chim ta lai. Trump hi atu ah hin atu lio i thil a cang cuahmah pengmi lawng in khan ruah loin back story tete in zei bia dah an chim ti bantuk tete in khin dawi ṭhan lengmang kha a hau. Cucaah cun Trump a dirhmun hi kan zoh a si ahcun a hram a thawk tein campaign a rak tuah lio te ah a rak chim hmasat bikmi a bia cu zeidah a si ti si ahcun anih cu raltuk a duh lo, peace a duh. Le a hnu ah khan peace to strength timi khi bia khi a van hman. Natein peace to strength timi bia a hman hlan ah zeidah a duhmi a si ti si ahcun atu Bush te pawl nih ral an thawhmi te pawl zong khi anmah Republican si ko nain khi pawl zong khi a duh lo le biatak tein a duh lonak bia kha rak chim. A main point cu raltuk a duh lo timi kha a main point si. Asinain peace through strength timi kha a van hman i nihin ni caan ah hin Trump cu zapi nih an timi cu atu zong ah a biachimmi hi ai lo tawn lo caah khan upa pawl nih hin a bia hi tlaih awk hi an har tuk. Cu tikah sipuayi tuahnak ding ca zong ah hin mah hihi a dikfel bak hi zawn ah hin a fek bak timi zawn khan tlaih awk kha a har tikah khan sipuayi tuah zong hi a har khun. Le nizan nai tan ah khan press conference kan ti lai cu hika hin economic forum ah khan bia a chimnak zong kha a ngaimi kan um cio lai. Khaka zawn ah bia a chimmi tete ah khan tutan ah ka van langhter duhmi cu zeidah zeidah bia a chimmi ai palh timi pawl tu khi van highlight ka van duhmi si tutan ah hin. Le Trump cu raltuk a duh lo. Asinain atu ah khin a van tuk tikah peace through strength tiin pei a si ko cu tiin khan bia a lami zong kan um lai na te khan ka van highlight duhmi cu Trump nih cu hlan ah bia hmanmi cu anmah Republican a si zongah raltuk kha a duh lo, ral thawh hrimhrim a duh lo. Cu khawh cun Obama hna kha cu voi li tiang hi bia zong in a chim i zei kan ti lai Facebook, Twitter te pawl zong ah khan voi li tiang ca a ṭialmi kha a um. Mi mi cungthawng mi virhkhoih tuk. Mi virhkhoih salo in khan thil a sining tu kha ruat thiam hna usih. Mi virhkhoih nan hmang nan timi hi zei kan ti lai atu tuchun ah ca ka ṭial bang in khan thil dik thil hmaan thil sining te khi mah khikhi theih duh tikah dinfelnak kan duh si ahcun a dik lomi kha doh bak a hau. Le minung kan dirhmun hi ai dang cio i miṭha sawsawh te kan um. Miṭha sawsawh te nih thil kha a ṭhami a chiami kan hmaika ah kan hmuh tikah okay ti tein a daimi te kan um. Asinatein mi phundang kan rak um vemi cu zeidah a si ti si ahcun kan hmai ah thil a ṭha lo ti a hmumi kha a hmutu nih cun hi thil cu a ṭha lo heh tiah a chimmi le a tuahmi kan um ve. Cucaah cun minung kan dirhmun kha ai dang cio i dai te a ummi nih kha bantuk in thil a dohmi le a chimrel ngammi kha nangmah bantuk na level na dirhmun in khan na ruah lo ding kha a rak biapi tuk. Dai te a ummi, a yutami, zei bantuk na hmaika zongah piatana a ummi, a doh duh bal lomi, a virhkhoih duh bal lomi minung na si ahcun very simple minung na si tinak kha a si ko. Cucaah cun kan dirhmun kha ai dang cio timi tu kha thleidan thiam ding. Mah na bia kha a zici ngaimi, a poihse laimi kan level ah kan thleidan thiam tawn lomi mi dinfelnak ram pakhat nih a doh tikah, mi pakhat nih a doh tikah, bu pakhat nih a doh tikah mah cucu khattelei minung hna nih khan an hmuh tawn ning dan cu kha bantuk kha zei kan ti lai virhkhoih ti phunphai, mi ṭhalo ti phunphai khan hmuh kha a si tawn. Ṭhu in minung kha kan um peng tikah khan khattelei minung nih khan kha khan hmuh peng kha a si. Hmuhnak zei kan ti lai ningcang tein khua a ruat lomi, ningcang tein thil belen a tuah lomi, mah saih lawng ruat in khua a ruatmi nih cun kha khan thil kha an hmuh tawn. Le khakha zong khan a van chim i a ṭha. Khakha zong kha hrilhfiah ka duh ngai tawnmi a si. Le peace through strength timi kha hman sanatein Trump nih a rak duh taktakmi cu a rak chim hmasatmi cu raltuknak kha a duh lo, minung thih lohnak te pawl kha a duh lo. Le atu tan ah Iran te pawl hna kha nai tan ah tuk cun Venezuela te pawl zong kha a van lak. Venezuela a lakmi te pawl zong kha video in ka van langhtermi tete zong kha a um i thil mak ngai si. Trump a maknak pakhat cu khaka zawn ah Venezuela hi CIA pawl nih biatak tein sungsannak an tuahnak he kum nga renglo si cang. Trump president a rak si hlan ah khan. Natein President Trump nih hi thil hi zeitindah a si timi a van hlet tikah hi thil hi hitin nan tuah kho lai maw ti kha amah president a van si ṭhan tikah khan kan tuah khawh lai an ti. Mah cucu action a lakter colhmi hna si. Le zeidah American First timi hi news pawl, journalist pawl nih an chimmi, an tungtatmi van zoh lengmang tikah Trump nih American First a rak timi hi atu hi a twist cang ti kha a si. Cun zei kan ti la, raltuk ka duh lo a timi te pawl zong kha zeiindah a twist ti si ahcun American First a van tinak zawn te ah khan American ṭhancho duh tuknak ruangah le amah a chan ah minṭhat thil tuah kha a duh ruangah khan si. Le Trump hi an zoh lengmang tikah a phi pahnih an chuahmi cu zeidah a si ti si ahcun rian a ṭuannak ah hin zei kan ti lai sipuayi chawleh chawhrawl tuahnak lei ah khan ṭhanchonak pakhat a duh. Cun a ṭham chungah thil ṭha pakhat khat min ṭhatnak tuah a duh. Mah cucu Greenland kong he zong hin ai pehtlaimi a si. Greenland kong he atu tuan deuh tiah khan video ka van langhtermi kha US kha cu hlan deuh ahcun atu Dallas te pawl, Louisiana te pawl, California lei kap te pawl hna kha cu US ram a rak si rih lo. Pakhat hnu pakhat an cawk chommi kha rak si ve ko. Friend ram ti te pawl in khan an cawk chommi kha rak si ve. Le Alaska State zong hi cawk chommi kha a si. Alaska State kong hi ka rak interest ngai i Rengkun ka rak um lio ah luanciami kum 20 ah Alaska State kong hi ca ka rak rel i mah cucu Malaysia ka rak rat pah Rengkun ka um lio ah cauk pakhat ka relmi ah Alaska kong hi ka rak rel i mah cucu ka uar ngai. Ka Facebook zong ah ka rak ṭial bal. Kan Chinram kong he pehpar zong in tahchunhnak ka rak ṭial bal i mah cucu tlawmpal te Greenland hlan ah ka van langhter duh tami cu Alaska hi zei ruang ah dah Russia nih US sinah a zuar ti si ahcun Canada ram le Canada le Canada le Russia cu Why is the United States so big? Well, the US didn't always have this much land. After independence in size of the country almost overshared Florida, but it didn't stop there. Added Texas to their land treaty with the UK, gained Mexico in the 1840s, $1867 million, an absolute bargain that Russia still Okay, khika zawn khin ka van stop lai. Atu US ram le Alaska kha cu ai van hlat ngai. Canada he ai pehtlaimi si. Asinain zei ruang ah dah Russia nih a rak zuar US sinah ti si ahcun zei ruang dah Canada sinah a zuar duh lo ti si cun Canada cu mah lio ah hin Britain tangah rak empire tangah a rak um. Britain le Russia cu ai domi an si. Cu tikah Crimea ral ah khan an suh tikah minung tampi an thi, hriamnam tam tuk te a sung, leiba tam tuk te a nei. Cu tikah Alaska he a rak zuar. A rak zuar i mah lio ah hin US Secretary William H. Seward nih hin mah hihi a rak cawk. A rak cawk le mah lio ahcun mipi pawl nih hin William Seward cu mihrut, mimolh an rak ti. Cucaah cun Mirang, Mirang holh, Mirang ca in cun William Icebok an ti. Cun pakhat cu William H. Seward Full Icebok ti phunphai an si. A hruhnak ti khan min an rak pekmi a si. Asinain kum 50 kum 100 a rauh hnu ahcun zei kan ti lai American mipi nih an van theih ṭhan i hi a cawkmi hi William fimnak tiin min an pek ṭhan. Le Russia nih a rak zuar lio ahcun zeidah a chungah mansung a um timi a rak thei lo. Natein US nih a van cawk tikah a chungah khi discover an van tuah tikah oil te pawl tampi a chuak. Cu cun vawlei tangah gold mansung tampi a chuak. Cun a pawngkam i rili kam in nga an tlaihmi hi kha lio tan ah khan 2 acre aw 7 million in khan rak cawkmi a si. Atu cu khi a million in khan za leng kha a va si cang. Le kum khat nga an tlaihmi hmanh nih khin kha state pi an cawkmi nak in khan a let in khan nga te lawng hmanh nih hin income a chuahter cang. US rampi i income hi 50% hi Alaska state in nga lawng bak in hin a rak lutmi a si. Mah cucu Alaska kong he pehpar in khan tlawmpal te van chim ka duh. Le kha bantuk in khan Greenland zong hi rak cawk an rak timhmi kha si ko. An rak timh pengmi kha a si. Hlanlio chan in President Harry chan in khan rak cawk timh pengmi kha a si. Natein million 100 renglo in khan an rak hal le Denmark nih khan a rak duh lomi kha a si. Le cuticun kha bantuk min ṭhatnak kha nihin ni tiang ah hin William H. Seward cu nihin ni tiang ah a min hi a tang. Pu Trump zong nih hin a rak ngiar peng ve i Greenland hi atu a van ngiar peng ve tikah hin cu hlan ah cun a chim sawsawh rua ti phunphai in khin an ruah. First time lio ah an neh sawh sawsawh ko. Asinain atu second time a van si tikah khan ai van biatak ngai. Le hi thil hi zoh tikah hin zeidah si ti si ahcun kha bantuk khan tuanbia tete ser kha Pu Trump nih khan a duhmi kha a si. Le kha bantuk kha hruaitu nih an duh cio i khakha thil chia a si ka tinak a si lo. Rianṭuan lio ahcun zei thil dah kan tuah lai, zei thil ṭha dah kan tuah lai, min a ngeimi zeitindah kan tuah khawh lai timi kha i zuam cio seh. A khua pengtlang in siseh, a ram in siseh, president in siseh khakha kha i zuam ciomi si. Thil a ti kho deuh paoh kha thil ti kho an si ko. Le mah cucu thil kal ning a si. Le Greenland kong he pehpar in hin nihin ni caan ah a biapimi a point cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn te ah hin hika zawn tein ka langhtermi zei ruangah dah lak a duh ti si ahcun Atu president kan sawi hna tikah khin midang lawng kha kan sawi hna le President Trump zong nih hin ai tinhmi a phen ah ummi cu a family hrangah business hrangah hin ai timhtuah timi hi ruahmi a si. Cu khawh cun atu bantuk China, Russia te pawl he hin conflict a si tikah hin hmailei ah thil pipa pakhatkhat a um sual a si ahcun Anmah nih hmunhma an lak hlan ah kanmah US nih hmunhma kan lak hmasat hi a ṭha tiin a ruah ruangah a si. Le pakhatnak ah Arctic le Atlantic Damodaya lamthluanpi a si caah khan a hmanthlak khi kan zoh a si ah khan cun atu hika zawn ah khin a sennak zawn te khi Greenland a si. A kam lei kam lei pawl khi vawlei an va si le a lai zawn ah a um. Cu tikah lamkalnak zawn ah khan a ṭha. Ral lei he pehpar in i khamnak siseh hriamnam chiahnak ah a ṭha. Cun vawleicung economic tuahnak tuala tuahnak ah a ṭha. Cun US le Chinese cu ai zuamcawh pengmi an si tikah ramkhel lei ah kha bantuk lei ah khan tei duhnak in khan Ṭhop deuh dirhmun ah dir duhnak in khan kha pawl kha a point in kan van chim a si ah khan cun kha pawl reason ruangah khan a van zei lomi kha si. Le se duhthang duhthang okay nupi le fa kong ahcun si lai lo se. Khakha cu vei news nih khan an van chimmi kha an purhdah ning dan kha kan van theih ve nak ding caah khan zei ruangah ti ahcun hi bantuk ngaingai hi tama pawl hi thil an chimmi pin lenglei ah khin behind ah an i chiahmi anmah benefit kong te khi khite khi a um peng cu bantuk cu mipi sinah an langhter bal lo. Cucaah cun thil kha analyze an tuah tikah kha bantuk tete hna zong kha an zei lo mi kha si. A ruang cu president an si ah ralbawi hna an si ah rian an ṭuannak ah khin khi bantuk lawng si loin khin sipuayi ningcang loin an rak tuahnak khi a um ṭheo tawn. Atu ah Asia, Pacific Asia lei ah World War II lio ah ka bia ka van tan ta si ahcun ralbawi minthang bak a simi cu Douglas a si. Le hika lei kam ah Europe ram lei ah D-Day ah ralbawi minthang cu President President aho hme si cu a min ka van philh cu si. Anmah khan si i Douglas cu minthang bak a si i fimcawnnak lei zongah sang bakmi a si. Le D-Day lei D-Day hruaitu pa kha cu Miyu ta te kha a si. Duhsah duhsah tein a ṭhangmi a si. Sinain anih cu mi kha ṭha tein hnih hna in a thiammi a si tikah ho nih dah hika ram hi D-Day attack tuahnak ding ah an kan hruai lai ti si tikah khan amah a min cu ka van philh le ka takhan va si ko sehlaw amah tu kha an thim. American an si ah, Britain an si ah, Canada an si ah. Le mah Douglas zong khi president ai zuam vevemi bak an si i pakhat deuh pa tu nih khan a van tei. Douglas te pawl hna zong kha ralbawi minthang bak an rak si le khi khi bantuk rithaisii lei te pawl hna khan mi van hlet van hlet tikah khan zei kan ti la mah family caah le kha bantuk lei tete khan a thlithup tein khan thil kha an rak tuahmi khi a rak um. Le van chim duhmi cu kha bantuk thil tete kha behind in an i chiahmi hi US rianṭuantu pawl an si zongah zoh lengmang tikah khan a um tawn. Le mah cucu ka van tenh ta bia. Le hi hi a reason pawl ruangah hin Greenland hi a van zeilonak kha a si. Le khaka zawn ah khan zeidah a biapimi hi economic economic forum zawn ah khan bia a chimnak zawn tete ah khan zeidah Pu Trump nih a chimmi zawn ah hin a point pahnih pathum hrawng tein khan a van chimmi zawn te ah khan van lak ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun American sipuayi cu a ṭha tuk cang a ti. American sipuayi ṭha tuk cang a ti i mah cucu atu let's see ah a si maw ti si ahcun let's see ah a si lem lo. Mah cucu anmah president an ṭuan tikah khan kha bantuk bia kha an chim peng. Le hika ah hin stock hi ka van langhter hmanh lai mu. Mah hihi atu let's see ah thil a cang cuahmahmi vawleicung business vialte hi stock le crypto ah Coinbase cu vawleicung Coinbase Coinbase cu vawleicung ah crypto platform ah a lian bikmi a si. Kha crypto ah khan kan zoh a si ahcun Mah hihi official Trump a si maw? One year tan hin ka van zeilomi si one year tan hin hi. Amah president a van ṭuan hnu zeilo hrawng khan hitihin a, a crypto hmanh hi US sipuayi a kai a ṭha a timi kha zeidah si? Hika hin amah a crypto hmanh hitin a tla a tla le hi fangli te atu hi ai chuah. Mah hi nihin dirhmun si. Mah cucu a dangdang sipuayi kong kha ka van langhter lo. Hi amah nih a tuah cuahmah mi amah a official Trump Coinbase crypto in hin ka van langhter mi si. Cucaah cun US ram ah business economy a ṭha, mipi zong an i lawm timi hi ti a chimmi kha mah khakha atu let's-see ah a cangmi a si lo timi khi sipuayi kong he pehpar in a chimmi zawn ah khan van chim ka van duhmi si ai keih lo. A pahnihnak ah seh Greenland Greenland hi US ta a si a ti. Greenland hi US ta a si ti le mah cucu World War II ah khan Denmark kan pek hna tiah rak ti. 1933 ah UN nih Denmark ta a si tiah min a rak thut cangmi a si. Le mah cucu a van chimmi cu kha World War II lio ah khan thil um dan cu raltuknak ah khan hriamnam zong an chiah i ralkap zong an chiah ko. Atu zong an um ko. Atu zong ah an hman cuahmah ko. Raltuk duh si ahcun NATO NATO alliance an si ruangah khan US nih zei thil paoh ka chiah lai ti si cun Denmark zong nih okay tiah khan a ti ko, a welcome ko. Asinain kha pin lenglei ah khan raltuknak ah a ti fawn, hriamnam le zeilo chiahnak ah timi kandah pakhat te kong ah khan a point te ah khan kan point kan lak si ahcun hmailei caah a van ti tikah Denmark nih siseh kha na duhmi paoh na chiah khawh ko a ti ko na te khan kha vial lawng khan ai za hoi lo. Hihi ka lak lak kha a duh. Le kha tikah khan nan silh a si ahcun okay thank you kai lawm lai a ti. Asinatein nan sian lo a si ahcun mah hihi bia a tarhmi te a bia cu Nan sian lo a si ahcun vei kan i chinchiah lai ti kha bia kha hrocernak bantuk in khan bia kha a tarhmi a si. Le a hlan lio World War II lio chan te pawl dirhmun ah hin cun colony khet deuh a si kan ti lai cu. Le pakhat le pakhat zong kha a ram le ram in khan ral kha biatak tein an i tuk lawng si loin ram zong kha an rak zawrh lio chan deuh kha a rak si. Sinain atu chan ahcun kha bantuk kha a si ti lo. Le zawrh chan zong si lo i hramhram in cawk chan zong kha a si ti lo. Mah khakha chan zong kha ai dannak te zong kha compare hlan lio bantuk in thil cawk bantuk in tu chan ah uknak civilization thil a kal lo ning dan te zong kha van ruah ding a si. Mah khakha Trump nih khan cun amah saih in khan cun hi zawn ah hin vei US ca siseh, Greenland ca siseh, Greenland he kan lak a si ahcun cawk a si ahcun Greenland ṭhanchonak ding ca tampi kan tuah lai ti pawl kha chim ko. Kha thil ṭha lawng kha si loin zeitindah atu vawlei chan ah thil kal ning dan a si timi zong kha hi point zawn ah hin van langhter kha ka van duh chapmi kha a si. Cu kho cun zeidah a chim rih ti si cun NATO kong he pehpar in hin Cold War lio ah dah ti lo ahcun Cold War lio ah dah ti lo ahcun NATO ralkap nih an kan bawmhnak te pawl zeihmanh a um lo ti kha a chimmi a si. NATO US nih 70% te pawl a bawmhnak thil ṭha a tuahnak kha cu a tampi ko ee. Nain tutan ah ka chim duhmi cu President pakhat nih a chimmi a hmurka in a chuakmi bia kha mah khakha ka langhter duhmi kha a si. Le NATO ah Article 5 zawn ah a ummi cu ram pakhat an kan doh a si ahcun NATO i a ummi alliance vialte doh bantuk ah khan kan i ruah lai, kan pom lai, kan ṭangṭi lai timi kha a si. Cu a si caah 911 lio tan zongah a cangmi World Trade Center kahnak zongah khan siseh, NATO alliance pawl nih biatak tein an bawmh hna. Security lei kap zong in siseh, zeizei lei kap zong in an bawmh hna. Le Culawng si loin zeidah si ti si cun Afghan te pawl Iraq ral tuknak te pawl zong ah hin biatak tein an rak bawmhmi hna kha a si. Nain Pu Trump nih cun Cold War lio dah ti lo NATO nih bawmh a si bal lo timi kha nizan nai tan ah khan a van chimmi a si. Cucaah cun kan chim duhmi cu bia kha ningcang deuh te khan va chim sehlaw a ṭha kan ti bia kha si. Le khat khan a si lo ning deuh pi in khan a van chim. President an si tikah tamain history ṭha tein an theih ding kha a si. Le an theih ko na tein maw an chim duh lo. Mi kha push an tuah deuh, a tuah deuh bia dah a si timi kha mah te kha ka van chim duhmi a si. Le tangka, tangka bawmhnak te pawl zong kha atu a van chim ṭhanmi cu tangka bawmhnak te pawl Ukraine bawmhnak te pawl zong kha million 300 reng lo dih timi te pawl zong kha an chim i a chim i natein US Secretary nih a langhtermi cu nih Ukraine lawng si loin Europe ram pi hi bantuk hriamtlai le ralkap bawmhnak ding caah a dih an bawmhmi hna hi million 185 pah uancin a si. Le news nih dangdang news pawl nih an rak langhtermi analyze an tuahmi pawl kha zoh tikah Ukraine lawng hi 118 million bawmh a si timi kha si. Sinain anih nih hin million 300 reng lo million 300 reng lo 350 Biden nih a bawmh hna ti bantuk in khan zei kan ti lai a ningcang deuh tein khan anmah US Secretary zong nih an chimmi ning tein chim lo khan khatte khan fawi fawi deuh tein kan ti lai maw zaang tein khan bia kha a chim. Mah cucu vei tutan ah a chimmi zawn tete ah khan ka van highlight duhmi a si. Mah khakha a ningcang lo deuh tein a chim timi kha Pu Trump nih zeilomi kong he. Le Pu Trump cu atu lio ah thil a tuahmi ah hin citizen president dang pawl nih an rak chim tawnmi US ram cu vawleicung ah a ṭhat biknak a sinah an uanthlar biknak cu hika ram an chuah si ahcun US citizen an sinak te pawl kha an uanthlar bakmi a rak si. Le US first a van ti tikah hin US President pawl nih kan theih dingmi cu American hi first ah an chiah peng ko timi kha kan theih hau. Cu ruangah American hi nihin ni ah hin vawleicung ah hin top a rak sinak kha a si. Vawlei mipi nih an panhnak zong kha a rak si. Cu tikah vawleicung ah hin support lei zongah siseh a lamkip in champion champion timi pawl khi anmah Mirang nakin khin Taluk maw minak maw ti bantuk deuh hna khi miphun dang deuh tete khi an si ko. Mirang muisam a kengmi tete zong cu an rak tampi ve le miphun dang deuh tete khi an rak si ko hna. Kha pawl vialte kha thil rak zoh tikah khan zei kan ti lai American cu one plate timi an tahchunhmi plate pakhat chungah apple he banana he orange he a um i cucu plate kheng pakhat chung te a ummi bantuk khi American cu symbol bantuk in tahchunhmi kha a si. Le cu bantuk dirhmun cun nihin ni caan ah hin a van hrawh kan ti lai cu. Le kam khat lei ahcun illegal a simi misual miṭhalo timi pawl hna kha a thenhmi hna hi a ṭhami thil a si tiah ka pom ve, ka duh ve. Nain a hmasa ka chim bantuk khan thil an tuahmi cungah balance kha check and balance kha tuah peng hau i zeizawn dah a ṭha deuh, zeizawn dah a ṭha lo deuh timi kha. Kha bantuk thil a van tuah tikah khan thil a hnursuanmi kha a tam ngaingai. Kan ruah dingmi pakhat cu hruaitu an rak biapit ning hi mi hruaitu pakhat nih zei kan ti lai a ideology, philosophy, khuaruah ning, thinking, a hmurka in a chuakmi a cian deuh a si ahcun kha a zultu minung zong kha an khuaruah ning an biachim ning a cian deuh ko. Naitan te zong ah nizan tihni hrawng ah ngakchia ngakchia te hna zong kha Facebook chung te pawl zong ah kan hmuh lai. Nehsawh zawmhtaih a van ton ning mu. Kha bantuk tete hna khi extreme ruahnak, hi bantuk leadership ruahnak tang nih a hrinmi in a van chuakmi a si. President Obama chan ah khin ICE pawl kha an rak um ve ko. Le Pu Trump nak in hin deportation a tuahmi zong kha a let in a tam. Natein zapi zara nih cun news a rel lomi nih cun President Obama nih illegal in a ummi hna kha a rak ṭhawlmi hna kha a thei hmanh a thei lomi Laimi chungah atu Trump a rak tlin hlan ah hin a thei lomi tampi kan um kho men. Cutluk in cun dai ziziar tein hin a rak tawlrel le vei Pu Trump nih a ṭhawlmi nakin a let tam in a mawngh cu ka chim si cun kai van palh sual la tuan deuh ah ka rak chim cangmi si. Kha vialte kha dai tein a rak ṭhawl hna, a pawnchuah hna, deportation a tuah hna. Le kha lio tan i ICE pawl kha ṭha tein train mi an si. Tutan ah hin an purhdahmi pakhat cu Trump admin tangah hin ICE pawl hi ṭha tein train an si rua lo timi kha chimrelmi a si. President Obama nih deport a tuahmi a cheu chum hrawng lawng a si rih men lai dah ka ti. A cheu hmanh a tling rih hna maw atu a van ṭuan chungah hin. Cute cu deport a tuah hna i ICE a thlahmi hna a si ko na te khan atu ah hin America nih khi ai hnin tuk cang lihninh bantuk in khin ai hnin tuk cang. Thawngpang kan theih ning dan he mi thinlung he a dam lo, a nuam lo. Ka van chim duhmi cu President Obama chan ah zeitluk dai tein dah thil a rak tawlrel. Laimi tampi nih kan thei lo. Kha vialte minung a ṭhawlmi hna le deport a tuahmi hna kha mipi han ah buaibai lo tein khan a rak tawlrel. Atu cu a hro bak in in a hrocer le kha tikah khan cun vawleipi nih theih a si i American boruak khi revolution hlah a chuak timi dirhmun bantuk dirhmun ah atu hi kan phan. Cu bantuk cu leadership mindset cungah hin ai ngat ngaingaimi a si. Le kha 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 zeilo hi Pu Trump nih nizan nai tan te i bia chimmi kong he pehpar in zeidah ai van kalh deuh timi te kha mah te kha ka hmuhmi te nan nan ngeih ciami zong salai a biachimmi kha natein mah kha tutan ah hin ka van share duh ṭhanmi a si. Le hika hin a pahnihnak point ah hika hin CNF kan president Pu Zing Cung kong he tlawmpal te chim ka duh. Nihin kan buainak he Chin miphun kan buainak he zoh lengmang tikah ka ṭial nizan ah ka ṭialmi cu recognition i tuah duh lo ruangah pakhat le pakhat cun ṭhutnak kaltak duh lo ruangah timi hi a si. Biaknak ah siseh, ramkhel ah siseh, a pengtlang rian kan ṭuannak ah siseh mi zeimaw cu ṭhutnak hi kan kaltak duh lo. Cuti ka van ti tikah Pu Zing Cung ka van langhter tikah hin Pu Zing Cung thengmeng te nih hin a kaltak duh lo ka ti duhnak kha a si lo. Le hi thil hi behind in thil a um timi tu khi ka van chim duh deuhmi khi a si. A ruang cu anmah kha president an si le anmah tein khan president sinak kha an i thim kho lo ti cu vei logos logic a in kan theih kan fianmi kha a si. Natin zei ruangah dah nihin ni tiangah a ṭuan peng? Atu cu hlan deuh ah khan a rak ṭuan bal rua dah ka ti. Cun 2016 khan a van ṭuan ṭhan i atu term li a peh. Le kha dirhmun kha a si. Zei ruangah dah kan Chin miphun ah hin amah zong cu a fit ko natein a fitmi dang he kan um hrimhrim lo maw timi zong khi bia i hal awk a um. Pu Zing Cung hi miṭha a si timi hi zapi nih theihmi a si, minun nem. Le keimah zong nih ah Pu Zing Cung hi mi men lo pei a si hi ti ka rak hngalhnak pakhat cu Mizoram ka rak um lio ah hin Pu Sui Khar le amah le ka chim ko lai Pu San Ni an si. Pu San Ni nih hin a rak buai hnawh hna. A buai hnawh hna le cu lio ahcun keimah ka pate keimah kan um le ka unu um ve rua dah ka ti. Kan ṭhu ko hna. Cu lio ahcun Pu San Ni nih khan a buai hnawh ciammam hna le khaka ah khan anih vei um awk hngal lo khan khaka ah khan a buai ko cang. Mah tikah cun ka zoh ka zoh ko hna. Mah lio kha 2000 lio si le kei zong cu ka tlanval ka te kha a si. Khati an um kha ka mit kem lo ngai, ka mit siarem lo ngai. Le ka van chim duhmi cu kha zawn ah khan Pu Zing Cung cu kha lio tan ah khan General Secretary maw si maw zei level dah a si ti cu kai van chinchiah ti lo. Natein lutlai cu a si ko i. Mah lio ahcun zei kan ti la bawi kan si le zeilo power kan nei le ti bantuk in khan lungruah bia lehnak le zeihmanh zong a tuah lo. Le vei dai tein a um ko. Asanatein mah lio tan ah khan vanṭhat ngelcel ah ka pate kha a rak um. Ka pate hi Mizoram ahcun cawngsiaci a ṭuanmi si i amah kha a um i amah tu nih cun mah kan upa cu a sik. A sik le zei ruangah dah tihin na um ti bantuk in khan a sik le kha ti khan a daihter. Le ka chim duhmi cu kha lio tan ah khan ka zoh ko ralkap an si fawn mi sawsawh le an si lo. Ralkap cu aw hrang nawn in a ming ai pemi bia a chimmi kha a cinh habit a neimi an si. Cu dirhmun in kha bantuk te pawl zongah dai tein a um komi le zeilo kha ka zoh tikah khan nihin ni tiangah mah cucu ka philh kho lo. Mah cucu ka thluak ah a tang bak. Hi tluk in maw vei amah nak i a kuttang minung hna zong zei rel lo le aana power nei ngai style in mi a tuahto hna lo timi kha mah khan nihin ni tiangah hin ka lung ah a tang ngaimi pakhat a si. Cucaah cun midang zong nih an chim tawn, anmah CNF upa dangdang he zong hin bia kan i ruah. Pu Zing cu amah bantuk Laimi cu kan um lo timi kha an chim ciomi kha a si ko. Le sinatein atu tan ah hin van chim ka duhmi cu amah hi ka van langhter ko natein hruainak a sauh tuk tikah cun kamkhat lei ah zeidah impact a tuah ve ti si ahcun CNA CNF chungah hin a fitmi upa tampi an um ve ko. Natin an system kha president nih a bawmtu kha i thim a si tikah cun CNF 88 Ayi Khin in miphun le ram caah ti nunnak ai pemi cathiam a sami minung hna kha an ṭuan hnga dingmi chairman zong an ṭuan kho ko, secretary zong an ṭuan kho ko. Cu bantuk pawl nihin ni tiangah ṭuan loin a ummi an tampi an rak um len ve. Cucaah cun minung pakhat nih hruai peng zong hi ṭha lo i kan pale pawl hna zoh tikah an chan nih le an liam an liam pah ve cang kan ti ko lai. Khatakhan chan nih a liam tak hna. Cucaah cun cu zawn te zong cu a ṭhat lonak pakhat te kha rak si ve. Le president an si cang tikah cun zeitindah aho he dah kan ṭuan khawh lai timi kha i thim a si i kha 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 bantuk system hman cang ah khan cun khatakhan kal kha hau ko cang, thim hau ko cang. Nain zei ruangah dah cu bantuk cu hmuh a si pinah zei ruangah dah amah lawng cu thim lengmang a si timi kha behind in rianṭuantu a support tu kha mah nih zeitindah behind in politic an khel le back up an tuah le timi tu khi ka point out duh deuhmi le ka chim duh deuhmi khi a si. Cucaah cun kha bantuk te khan a group tein kan um i thil kan tuahmi nih khan nihin ni tiang ah hin politic atu 2021 hlan in CNF chungah a chungah khan a dam lonak kha a rak si. I cu bantuk te cun nihin ni caan zong han a van zul i 21 hnu zong in hin kha bantuk thlaici te kha bantuk zawtnak te kha a van ra lengmang mi thil kha a si. Cucaah cun puzing khi ka ti lo. A chungah CNF rian a ṭuanmi kan u kan pa le nih kha bantuk tein khan mah party, mah hawikom deuh ti bantuk in rianṭuannak le khuaruahnak in rianṭuanmi nih hin thil hi tampi consequences nihin ni caan ah hin a chuahtermi hi thil ṭhalo tampi kan Chinram nih kan tepmi le kan comi thlaici kan tuhmi thlaici a van khomi kha kan tepmi kha tampi hmuh khawh a si. Le hi bantuk zawn ah hin amah pei a fit cu amah pei a fit cu kan ti peng a si ahcun kan Chin mino chungah siseh CNA CNF chungah a dang kha teh a fitmi an um lo maw? Zei ruangah dah anmah deuh te zong he timi zong khi a um lo maw? Nihin 21 hnu in kan zoh a si ahcun hi zong ah maw amah he a fit a fit cem a fit cem tiin khin kan thluak ah khin zei kan ti lai? Kan i rawn peng lai i cuticun maw zei kan ti lai? Kan i sehchih peng lai, kan i nunpi peng lai. Le kha bantuk tete kan ruahnak kha a fit bak a fit bak kan ti ko zongah khan zeitin te dah kan khuaruah ning, kan mindset kan thlen hau. A fit timi lawng nak hmanh in zeitindah kan society, environment, thil circumstance, thil a cang cuahmahmi he zeitindah kan mersan deuh lai timi te zong khi ruah khi a hau ti khan ka hmuhmi a si. Mah bantuk cu CNF chungah hin a um. Le mah cucu a thianghlim lo i nihin ni caan ah hin CDF pawl te zong he an chuak i CB zong an chuak i kanmah Hakha Thantlang CDF tete pawl zong zoh tikah khan kha bantuk tete khan ruahnak tete kha i ṭhen chin thluahmah kha a si. Le cucaah cun hi thil hi zoh lengmang tikah hin hi tihin thil hi a kal awk a ṭha ti lo. Next ah hin cun atutan dothlennak dirhmun te pawl ah khan cun a dang deuh zong an i thleng cang men lai tiin ka ruah natein cu bon cun thil a kal peng. Cuticun maw party sahnit in cun maw cuticun maw kan i back up peng lai le kan kalpi peng lai. Hitin a si ahcun kan dothlennak zong kan awngmin taktak lai maw? Kan ṭhangcho taktak deuh lai maw? Zeidah kha kha hiti deuh tein van thleng tuah hna usih law hi thil hi a ṭha deuh hnga maw? Timi zong kha ruah a cu tiah ka ruah. Le next time ahcun kan dothlennak kha zeitiang dah a va si lai kan thei lo. Nain next time ahcun hiti hi kan dothlennak i hruainak ah a test zong in kan pale pawl kan pale hna nih hin kan test piak pah ko tu u law timi khi van chim ka duh. A fit timi ah hin kan CNF chungah upa chungah cuti rum ro in cun maw chairman president a ṭuan kho lo ding ko cu maw nan si. Kha a ṭuan kho ding kha nan um ko tiah ka hmuhmi a si. Le CDF lei pawl zong kha khatakhan van i ṭhen, thinlung i ṭhen dirhmun in khan kan van phan i asinatein mah cucu CNA, CNF lawng maw an si ti tikah khan an si hlei lo. CDF tete zong kan dirhmun zoh tikah khan kha bantuk dirhmun ownership timi dirhmun te kha kha bantuk te kha kan van nei ko cang. Cucaah cun atu hi kan i thok kan revolution thok ka si kan i ralring bak a hau. Atu ah Hakha kan si ah, Thantlang kan si ah, Zophei kan si ah, a dang Lautu Mara zong kan si ah kan i ralrin bak hau kha dirhmun kha. Atu bantukin kan i sehchih, kan i tlaihchih ve i bawi kan sinak, kan ṭhutnak te kha atu bantuk in i sehchih lo tein, zalong tein i thlen duhnak kha, kha lungput kha kan neih hau. Le kha bantuk kha atu ni ah ka Facebook ah comment a ummi cu zei kan ti lai, bantuk cu mipi nih pei thim a si ko cu ti kha a si. Le asinatein hi bantuk ralkap pawl kha cu anmah CE pawl nih khan i thim a si i kha bantuk rianṭuantu a bu CE level chungah khan zei group deuh dah an tam deuh timi nih khan vote kha tei lengmang kha a si ko. Le cucaah cun kha bantuk zawn ah khan kan Chinram huap in siseh, kan dothlennak group ah siseh, hihi thil ṭha deuh in kal seh timi nakin mah party, mah minung hoih deuh in kan kal i kan cuanh a si ah khan cun minung a tam deuhmi nih khan a tei peng ko lai. Kha ta khan thil kha a kal peng ko lai. Cucaah cun kha bantuk nih khan vei hmailei ah damnak a chuahter bak lai lo. Le ka chim duhmi cu CDF pawl zong zoh tikah hin cu bantuk te cu atu ah hin a van lang pah thluahmah. First step ah kan hmuhmi cu CB an chuak, CB lawng kan soi hna. Natein Thantlang Hakha Zophei kan dirhmun tete zong kha rak cuanh khawh ciami kha a si ko ka timi kha a si. Le kha bantuk dirhmun tete khan zei kan ti lai rak hmuh khawhmi a si tikah a chuak sual lai ti kha kan phanmi kha a si. Le kha bantuk a chuah lonak hnga ding kha kan chimrel a hau. Mipi nih ralṭha in kan chimrel a hau. Justice kan timi dinnak, dinfelnak timi khi kan chim tikah atu a hram a thok i unaupa nih comment a tuah bantuk in khan dinfelnak kan timi cu kan duh a si ahcun vei kan doh ngam hau, kan chim ngam a hau. Mah cu miphun caah kan dir vemi pakhat kha a si. Virhkhawih sawsawh a si lo. Zeitin deuh dah thil kal seh ti kan duh. Cun thil a biapimi cu mi pakhatkhat kan soi hna tikah le kan doh hna tikah cu dohnak lawngin maw thil kan donghter? Dohnak lawngin a donghter mi nu mipa a si maw? Asiloah cu bantuk thil an tuahmi kha a doh tikah cu vial lawngin donghter loin zeidah lam a hmuhsak, zei bantuk dah a duhsaknak a si timi kha bia kha a biapi tuk, ṭhen thiam a biapi tuk. Cucaah cun bia kan chim tikah khin mi pakhat tlamtlin lonak, a bu pakhat tlamtlin lonak kan chim tikah khati chim sawsawh in kan dongh, a donghtermi maw kan si, asiloah hiti deuh in kal hna usih law ṭha tiah kan peh maw timi zong kha bia kha check and balance bia pehtonh le a ngeihzia thiam zong kha a rak biapi tuk rih hoi mipi caah. Cucaah cun nihin ni caan ah keimah zong nih ka chim tawnmi hi kan miphun kan ram caah kan i hruainak ah hiti deuh tein kal hna usih ti kha kan chimmi a si. Kan theih deuh ruangah a si lo, a si natein kan ton cangmi a kum kum in kan ton cangmi a kum hra, kum 20, kum 30 in kan ton cangmi thil story kha back story kha kan zoh tikah mah nih khan bia a chimmi tu kha a si. Nihin ah thil a cang i nihin ah ruahdamh in thil kan chimmi khi a si lo. Story nih ṭha tein an kan hmuhsak cangmi kha chim caan a za ko kan ti ruangah voikhat voihnih te kan dothlen lio ah minung nunnak pek in kan thih lio ah cu lio ah hi bantuk system in kan kal lengmang mi kan i thlen khawh lomi hi cu thlen a za ko tiah ralṭha in ka chim tawn ve nak kha a si. Cucu chim ngam kha biapi. Virkhoi eh soisel eh tiin chim sawsawh khi a fawi te. Natein ralṭha tein mipi han ah dohtu tampi kan nei cu, uar lotu tampi kan nei cu, khattelei kam minung kan si ahcun khattelei minung an si ahcun a sinatein kha bantuk in khan zeidah thil ṭha deuh a si timi kha chim ngam kha mi pakhatkhat nih khan cun virhkhoih ti bantuk in khin ruat hmanh sehlaw kha bantuk ah khan dinfelnak justice timi hi Baibal ca zong nih justice timi dinfelnak ti hi kan ram chungah ram chungah luang seh ti hi Baibal ca zong nih an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun cu bantuk cu kan dirhmun cio ah biak Khrihfabu zong ah siseh, biaknak zong ah siseh, ramkhel zong ah siseh kan chimrel hau. Le minung tampi nih cun hi bantuk chimrel tikah hin zeitindah kan ruah hoi ti si ahcun anmah ralkap lila zong an si ah, mipi zong kan si ah chimrel au sawsawh ve, meithal rak i tlaih, meithal vai tlaih va tlungh ti phunphai chim kan hmang. Hruaitu a simi hna nih an hruaimi cu ahodah a si? Minung kha a si. Mipi kha an si. Cu mipi cu minung pakhat in ai thawkmi a si. Cucaah cun naitan zongah ka chimmi cu Ngi Ngiu zong nih a chim. Cun Tanlun Phemin zong nih a chim hi bantuk kong ah. Mipi vialte hi ram le miphun kong ah kan i pehtlai dih timi. Texas i Texas ah MP a ṭuanmi James timi pa te mino te si. Cu pa zong nih a chimmi cu testimony a share mi ah ka van tenh ta duhmi cu ai pehtlaimi. Mino sinah ka kal ah hin ramkhel kong ka chim le zei lo ah hin student pawl nih cun ah kannih cu ramkhel he kan i pehtlai lo tiah an ka ti ee a ti. Sihmanhsehlaw school system te pawl hi ramkhel a ṭhat lo a si ahcun timi kha a chimmi si. Cucaah cun zeizong vialte khi a lu bik cu ramkhel kha a ṭhat hmasat ta hau. Cu ramkhel tang ahcun sipuayi a tuahmi nih sipuayi kan tuah, sian a kaimi nih sian kan kai. Ramkhel a ṭhat tikah ram kha a ṭha i kha tikah khan khataning ti khan kan nung, kan tlongleng cio hna. Cu tikah khua a ruat ban lomi nih cun aw ramkhel a ṭhat ruangah pei siang zong a ṭha le sianginn i siseh tin ka kai hi ti kha kan ruat ti lo. Ramkhel ko ramkhel cu kai pattat lo ti bantuk phungphai in khan vei chimrel kha khua ruah lo ah khan cun kaa in fawi tein a chuah fawi te. Cucaah cun ralkap hna zong nih kan zawn rak kan ruat duh hlah u ti zong khi ti awk a ṭha lo. Zei ruangah mipi caah pei rian an ṭuan cu? Mipi caah kan ṭuan ti an i hngalh lo ahcun mipi kha kan zawn zawn rak kan ruat duh hlah u an ti si cun mi zei caah dah an ṭuan? Anmah ralkap group ca te ah maw an ṭuan? Cucaah cun mipi le ralkap rianṭuannak ah hin ai pehtlaimi a si i ramkhel nih hin umbrella bantukin hin a khuh dih timi kha kan i van fian ding ah khan ka van peh nolh duhmi a si. Le tutan ah hin hika hin ka van chim duhmi cu tuzan lei caan ah ka chim duhmi cu Pu Zing Cung nih chairman president a van ṭuan tikah hin amah nih a duh tuk ruangah a ṭuanmi khi a si lo. Behind tu in politic a ṭha lo ruangah a si. Kan CNF, CNA chung ah hin timi tu hi chim ka duh i revolution chung kan van luh tikah mino ṭhangthar mino hna zong nih cathiam hna zong nih bawi an van ṭuan tikah nihin ni caan ah hin an dirhmun hi thlah duh loin an um pah cang timi khi van theih khi a si. Pistol an i van tlaih cang ah khan cun le a cheukhat cu vei a rum zong an i rum phah cang ti bantuk hna kha theih a si. Cucaah cun hi bantuk revolution hna i ai rum pah ai rum phahmi minung, motor inn te pawl hna ai cawkmi minung ti bantuk cu zeitluk i a fel a ṭha ti ko zong ah aw hi minung cu ram le miphun caah ningcang tein rian a ṭuanmi hruaitu a si lo hi teh timi cu fiang tein theih khawh colh ding kha an si ko. Le kha bantuk in khan dirhmun a kaltak duh lomi 21, 2021 in a van chuakmi hriamtlai bu kan mino hna CDF chung zongah kan um cang. Le kha bantuk dirhmun kha kan i tlaih lo nakhnga ding caah pressure mipi lei nih atu bantukin online zong in siseh kan chimrel deuh kha a haumi a si. Thil hi media a rak biapitnak cu cu hlan ah ka chim bantukin a hlan chan te pawl ahcun Sawbua chan te pawl a si zongah King chan te pawl a si zongah media mipi hmai ah public in an sual palhnak chimrel a si lo tikah thil ai thup peng i Cu thil ai thup ning tein cun rian kha ralṭha deuh in an ṭuan. An ṭuan. Kha bantukin thil ṭhalo ah khan rian kha an ṭuan tikah khan mi kha zei kan ti lai thah nawnnak zong thah nawnnak zong an tong i cu bantuk in cun mi kha an chingcheuh hna tikah mipi nih chim ngam lo chin lengmang kha a si. Cu bantuk in system chiahru kha zei kan ti lai a zual hma chin lengmang. Kha bantuk kha lehthal bak kha a haumi a si. Cucaah cun atutan zong ah hin van chim ka duhmi cu CNA CNF nih hi bantuk in Pu Zing Cung lawng maw a fitmi president a ṭuan kho ding ah kan i ngaih timi kha question pakhat a si. Hi bantuk in hin kan kalpi awk a si ti lo. Ningcang tein kan Chinram kan dawt a si ahcun Chin rampi a damnak hnga ding ca tu ah khan rian kan ṭuan a herh. Cun a pathumnak ah CDF kan mino hna zong atu revolution te kan thawkka te a si. Hi bantuk ownership timi founder timi bantuk lungput kan ngeih nakhnga lo, kan ngeih sual a si ahcun atu hi kan i thawkka te a si ruangah kha bantuk te kha kan hloh zokzok a hau timi kha tuzaan ah hin pressure pek ka duhmi a si. Kha bantuk kha kan chim relrel deuh a hau. Thil pakhat khat ningcang lo keih kong te pawl a si zongah nu kong a si zongah a dangdang a si zongah kha bantuk kha a dangdang media zong nih pressure pek bak a hau. Culo ahcun kha bantuk a thlithup in a kal i mipi nih kan chimrel ngam lo a si ahcun kha takhan rianṭuantu hna zong kha an ralṭha chin thluahmah, sualnak a karh thluahmah. Cucaah cun kha bantuk te kha nihin ni caan ah khan media zong nih kei cu kan chimrel a hau i a dang media a ṭuanmi zong nih hi bantuk tein ralṭha tein an chim ngam nakhnga forhfial ka duh hna. The Chin Post, The Chin Post khi ka uar ngai. A ruang cu thil a hmuh ning te khi ralṭha tein a chim ngammi a si tiah ka hmuh. Minung kan si caah palhnak cu a um ko lai sihmanhsehlaw media ethic a thei i principle te ai tlaih kho. Ṭha tein a dik a dik lo tinak zawn te cu a hmuhnak te um si ahcun a chim ngam vemi a si tiah khan ka hmuh. Le kha bantuk in khin media nih hin atu bantuk i a buai ngaingaimi kan Chinram dothlennak hi ve ititin kan dai ko a si ah khan cun ve a si kho lo. Media nih hin biatak deuh tein pressure kan pek hna a hau timi tu kha chim ka duh. Le mipi tu nih cawhpolh lo dingmi cu atu CDF an si ahcun anmah CDF cio i an biachimmi le private tein media ngaingai bantuk si loin private account in a chimmi le tahchun ah kanmah bantuk in page ṭha tein ai tuah i a chimmi kha kha bantuk te zong khi thleidan thiam kha kan hau. Thantlang CDF maw Hakha maw Chinlung nih maw pakhat le pakhat an paihtermi hna bantuk bia halnak an tuahmi hna bantuk kha kan hna ah a lut i tahchun ah keimah nih bia ka van chim ve tikah uar lo a si ah khan cun keimah nih ka chim lomi pi zong kha media pawl cu ti bantuk in khan zei kan ti la ṭha tein bia ṭhen lo le kanmah kan credit kha kan i tlaih lo hawl hawl ding kan i tuah lo ahcun midang nih chimmi pi zong kha midang kha va ṭhuat ti bantuk zong khan a hmangmi kan um i minung cu kan i lawh cio lo ruangah ningcang tein khua a ruatmi kan um. Ningcang tein bia a hmun le hma ah a chimmi kan um. Nain kha bantuk kha kan rak si thlu ve lo ruangah khan kan mawh lo natein vawleicung kan nunnak ahcun life is school, school ti a si i nikhat hnu nikhat kan nunnak ah khuaruah ning, khuacuanh ning, biachim holhrel ning, caṭial ning cu vei ṭhancho ding in khan kan cawn awk cu a si timi te kha van chim ka duhmi si. Mah te kha tuzaan ah Pu Trump kong a si ah Pu Trump zong a ṭhatnak tampi um, chiatnak tampi um ve. Le nihin ni caan ahcun US ram kan zoh a si ahcun mi thinlung a hliphlau deuh ngaingai. Obama chan ah Obama chan ahcun ICE nih tam takte an rak puanchuah hna natein mipi hmanh nih kan rak thei lo. Kha tluk in khan dai tein khan a rak handle khawh. Pu Trump chan ahcun atu hi a lau bak in hin kan lau. Thaizing ah zeidah a cang lai timi khi kan thei lo. Phundang phundang pi zong khi a rak chuak kho ṭhan lengmang mi si. Business lei zong nih foundation ṭha tein an chia kho lo. Kha dirhmun kha a si. Le zeidah a belen a rit deuh timi tu kha kan zoh ding a si. Keimah zong nih mah cucu ka zohmi a si. Kan Chinland kong zongah mah cucu belen ka zoh. CNA CNF belen ka zoh. Atu a van ra laimi atu zongah CB le CC kongah thil a cang. Kanmah CC chungah boruak zapi nih cun a hram a thawk ah thei lomi zong kan rak tampi kho men. Nain atu ahcun kan chung maru te ah kan i hmuh thiam lonak tete kha kan van i fiang ngai ko cang. Hi pin lenglei ah atu i tuzaan i ka van nolh duhmi cu CDF kan naule hna, kan ule hna, hruaitu hna nih hi bantuk foundership ownership timi lungput ngeih in kal hrimhrim hlah u. Cu lo si ahcun a bik in kan lung ai rual khawh lo a si ahcun one comment timi bantuk phunphai ah hin kan kal khawh hi a ṭha bik. One budget cu kan kal khawh lo hmanh ah. Cucucu one comment cu kan kal khawh lo hmanh ah ningcang tein pakhat le pakhat u deuh a simi cu u le sining bantukin respect a pek thiam. Cun online ah kan u kan pale hna ralbawi pawl nih bia an chim tikah pakhat le pakhat uhṭanh tuknak fawi tuk in i chimrel lo ding. Miphun caah rianṭuantu nan si hna. I chimrel lo ding, i soisel lo ding. Mah khakha. Tahchunhnak ah nanmah cu ralkap nan si cu. Ralkap le ralkap i soisel cu a si kho ti lo cu. Kanmah media a lenglei mi nih cun hihi a dik deuh, hihi a dik lo deuh timi cu media i i thik a kal ning dan kha a si. Natein nanmah le nanmah kha nan i suk cang a si ah khan cun khakha cu thil kal ning dan a si ti lo. A buai tuk cang timi kha a fiangmi kha a si. Le kha bantuk thil kha cu tuah lo ding, chimrel lo ding, pakhat le pakhat respect i pe u. One comment tal in hin kal khawhnak he khua ruat kho hna usih. Nawl ngai hna usih. Kan kal khawh lo pingpang hmanh ah pakhat le pakhat khi respect nak nei hna usih timi kha kanmah le pengtlang hoih ca menmen lawngah khua ruat loin Chinram caah dothlennak kan tuah i Kawlrampi caah kan tuah. Cucaah cun hi kan tuahmi a picture pi hi blueprint ṭha tein kan tuah khawh. Hmanthlak he kan hmai ah ṭha tein kan sui i kan thluak chungah ṭha tein kha structure pi kha kan cuanh khawh a hau. Mah le mah le todenh mah le hmunhma level tiang te lawng kha ralbawi hna nih khan cun ruahpiak loin hruai a biapi tuk. Kha bantuk kha ruah lo ah khan cun online ah bia an chimmi a khi kha ai dang colh ko lai. Kha bantuk a level blueprint picture ṭha tein a tuah lomi hna cu an bia chimmi kan ngeih hna tikah aw hi level tiang hi a ruat lo, hi level tiang hi a ruat a ruat lo timi kha bia chimmi in khan hmuh banh khawh colh kha a si. Khakha kan theih ning dan, kan thleidan khawh ning dan kha a si. Cucaah cun kha bantuk tete kha ralrin a ṭha timi te kha van chim ka duh i zeiti si khawm ah Min Aung Hlaing nih an kan roh tami ṭhutdenh kaltak duh loin an kan roh tami kha bantuk kha kanmah Chin miphun nih cun democracy a khelmi a dohmi kan si ruangah hin cu bantuk nun cu kan cungah tlung ve hrimhrim hlah seh. Ralkap kan huat hna mi khi cu bantuk nun kan i neih a si ahcun kanmah Chinmi ralkap ralhrang kan huatmi hna khi ram caah rian a ṭuanmi an si. Natein hruaitu a ṭhat lo tikah cun ralkap hi kan a cheu nih cun kan huat hna, huat an tlai. Kan Chin ralkap hna zong hruaitu nan thiam lo a si ahcun hruaitu nih a hruai ning dan, kalpi ning dan, biachim holh rel ah nan i ralrin lo a si ahcun nunnak pek in zeihngal lo tein meithal i put in a kalmi pawṭam in khuasik khuael lakah a ṭhu dirmi minung hna khi mipi nih ralhrang huat bantuk in khin huat caan hmailei ah kan phan kho ve timi kha a si. Cucucu hruaitu cungah ai ngat bakmi thil a si caah hin atu lio kan dothlennak dirhmun ah kanmah CC chungtel te ah hin vei cu dirhmun cu kan i remh hi a hau bak timi te kha remind tuah bantukin cu bantuk Min Aung Hlaing lungput kan neih nakhnga lo Ṭhutdenh kal duh lonak lungput kan neih nakhnga lo a dikfelmi rian ah ai sehchihmi Chin miphun kan si nakhnga ding caah khan mah cucu 2021 in a chuak tharmi kan ralkap hna caah khan a bik in tuzan caan ah hin pressure pek bantuk tein khan van chim ka duhmi a si. Chimrel palhmi zong a um kho men. Sihmanhsehlaw kan siaherh bia kha kan miphun caah, kan ram caah tiin van chim vemi kha a si. Ngaitu nan dihlak cungah kai lawm.